Dwi wedi bod gyda Pedal Power ers 10 mis nawr. Wel, mae Pedal Power wedi helpu fi i ddysgu sut i yrru beic. Cyn hynny, do'n i byth yn seiclo. A felly dechreuais i yn 71 oed. Mae beicio wedi helpu gyda iechyd meddwl a chorfforol, dwi'n credu. Dwi'n seiclo nawr bob wythnos. Dwi'n joio mas draw. Dych chi byth yn rhy hen. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig iawn i bob un ohono ni wneud ein rhan i helpu gyda newid hinsawdd. Does dim dianc rhag hyn mae'n digwydd. Cerdded mwy, beicio mwy, treicio mwy a llai o wastraff, llai o blastig ac yn y blaen.